Nyob zoo na, xws li hnub no es kuv tuaj ua si tim pas dej, tau es lub pas dej nquam nkoj na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ntuj los los nag li na. Lub pas dej no yog lub es lawv niaj xyoo ua npus xeem nkoj na. Zoo li no na, nws zoo nkauj heev li. Nws zoo nkauj tiag tiag li os. Nws zoo li no na. Pem no yog lub qhov tsua Kham Tais na. Lub pob tsuas loj loj dawb paug pem nws kuj yog lub qhov tsua Kham Tais, yog thaum ub yog Kham Tais lub. Niaj hnub nim no kuj muaj kev thiaj nkag ntawm qhov dawb paug ntawd, ntawm cov tsev ntawd pem toj zog mus dua tod lawm, mus txog hauv kuj muaj chaw ua si ntau heev li na. Nws kuj muaj chaw ua si nkag mus ntau qhov, nws kuj ncig lub pob tsuas no kuj tawm mus rau sab puag nraum, rau lub loj loj ntawd nws kuj tawm mus ntsia ntsoov rau sab nraud na. Qhov no nws kuj yog ib lub deej npas loj, niaj xyoo, peb niaj xyoo muag khaub ncaws rau lub deej npas no. Tiam sis nyob rau xyoo no lawv kuj tsis ua ntawm no lawm, lawv kuj pom mus ua rau lub sab tid lawm. Ib pliag kuv yuav coj nej mus saib na, kuv yuav thaij rau nej saib. Lub loj loj pem no yog hoo hias Mos Xos Vias Xais na. Nyob rau thaj tsam no ntuj kuj los nag, me huab kuj pw hav dawb paug zoo li no, kho siab kawg. Teb chaws Vias Xais, teb chaws toj siab kho siab heev li na. Kuj muaj pob tsuas zoo li no, zoo nkauj kawg nkaus li no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej xav saib thiab ces caw nej tuaj saib ua si tau na, muaj chaw ncig ua si ntau heev li. Cov pob tsuas no nws kuj muaj chaw mus rau hauv tag nrho. Nyob rau lub dawb paug loj loj puag tim qhov pom cov huab pw dawb pes vog tid yog Kais Xom lub na. Kais Xom lub nws kuj nyob rau tid na. Kais Xom lub nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li, kuj muaj chaw ua si thiab, chaw ncig ua si. Lub puas tas sab tom no ces Kham Tais lub, lub tim no ces Kais Xom lub na. Tej hnub kuv coj nej mus ncig saib ib tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj heev li na, pas dej loj tiag tiag. Hav zoov nuj tseeg ntsuab xiab, me huab iab oo pw hav dawb pes vog puag pem hauv roob, nco peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus heev os. Zoo nkauj npaum li no, lub pob tsuas no lawv kuj mus ua tau ib daim paib loj loj tim dawb paug rau puag saud thiab na. Lawv kuj nce tau mus saud, lawv kuj mus ua tau, nws kuj muaj kev mus rau saum lub pob tsuas saud, nws kuj muaj chaw nkag. Lub qhov dub nciab ntawd kuj yog txoj kev nkag mus rau tod lawm na. Nws kuj muaj chaw mus ua si rau hauv lub pob tsuas hauv thiab, mus txog hauv kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau thaum ub lawv tau sib tua ua tsov ua rog, lawv kuj tau nkaum rau tej pob tsuas no. Nyias kuj muaj nyias lub uas nyias kav lawm. Yog hais tias nej leej twg xav saib thiab ces tuaj, kuv yuav coj nej mus ncig saib ua si. Nyob rau peb lub teb chaws no kuj muaj chaw ncig ua si zoo nkauj. Neeg txawv teb chaws os, Meskas os, los yog India os, los yog tias neeg Suav os, neeg Nyab Laj os, lawv kuj tuaj ncig ua si, neeg Thaib lawv kuj tuaj ncig ua si rau peb lub teb chaws no heev. Yog hais tias nej leej twg pom lawm los kuj tsis ua cas, yog hais tias tsis tau pom los tuaj, kuv niam Phoob Vaj channel yuav coj nej tuaj ncig ua si na. Lub no kuj yog lub pob tsuas ob xyoos no lawv los xeem nkoj tshiab, lawv los pauv rau lub pas dej no lawm na. Lub pob tsuas no kuj nyob ze lub pas dej no. Lub pas dej no ob xyoos no lawv tso lub puas tas kuv thaij rau nej saib ntawd, lawv muab lub ntawd tso cia lawm, lawv ho tig los pauv ua rau lub no. Vim hais tias lub nrad lawv ua tau ntau xyoo los lawm, thiab lawv ho muab qhov chaw tid coj los ua ib qho chaw rau me nyuam yaus ncaws npas ua si lawm, ces peb kuj tsis muaj chaw muag khaub ncaws lawm. Lawv kuj los pauv rau lub loj loj kawg nkaus no na. Loj tag siab nrho na, nyob rau puag tid lawv kuj ua ib lub tsev daj daj. Ua ib lub tsev daj daj rau nej pom ntawm no na, lawv kuj teev hawm txog lub pob tsuas ntawd, lawv kuj mus ua ib tug chij loj loj kawg nkaus rau saud na. Tus chij kuj loj nyob puag saum lub hauv tsua saud, nws kuj zoo nkauj kawg nkaus. Tsis paub hais tias tom qab no mus seb lawv ho yuav muab hu ua lub pob tsuas dab tsi no. Tab sis lawv yeej paub txog lub pob tsuas no, yog li ntawd lawv thiaj tau los xeem nkoj rau lub zos no lawm, rau lub thaj tsam no los yog rau lub pas dej no na. Zoo li no na, lub tsev loj loj dawb paug puag tid nws kuj yog ib lub tsev nyob rau ntawm Kais Xuam na. Lawv kuj puab Kais Xuam loj loj rau tid thiab, ib pliag kuv coj nej mus ncig saib thiab na. Zoo li no na, los txog ntawm qhov chaw lawv ua rau Kais Xuam nyob na. Kuj yog peb tus huab tais uas peb huab hwm tshaj plaws, peb niaj hnub siv nws tej nyiaj. Kuj muaj yog nws nyob rau hauv peb daim nyiaj na, daim nyiaj Nplog ces nws kuj yog nws nyob rau hauv na. Lub rooj vag ntawm no lawv kuj sau tiv paib rau ntawm no, lub tsev kuj muaj neeg zov. Kais Xom yog tus dub nciab nyob rau puag pem na, kuv yuav coj nej mus saib na. Lawv kuj nyob rau hnub no lawv kuj tsis qhib lub rooj vag, yog li ntawd kuv tsis tau nkag mus hauv. Ntshe kuv tsuas yog nyob deb deb thaij rau nej saib xwb na ib tsoom saib na. Vim hais tias nws yeej muaj neeg zov tib si na. Muaj neeg zov tib si zoo li zoo na, lawv yeej tsis pub neeg mus nkag ua dog ua dig. Zoo nkauj npaum no na, muaj chaw nkag tib si mus. Nce kiag tuaj nto rau saum no lawm na, zoo nkauj heev li os. Peb tus huab tais Nplog los yog hais tias tus npav Haum Civ Mees na, nws kuj nyob rau puag pem na. Kuv yuav rub los rau nej saib. Loj tag siab nrho na. Zoo li no na. Txhais tau hais tias yog peb tus huab tais na tus no na. Nws kuj nres tib tug muaj tsim tshaj plaws. Tau luag tau ua nom los luag lub meej mom yeej phim ua nom. Luag yeej nyob tau muaj hwj chim muaj meej mom. Niaj hnub nim no txawm tsis muaj luag lawm los luag yeej muaj tub mab tub qhe tuaj ua vaj ua tsev zoo npaum li no rau luag nyob na. Lub tsev tom no kuj yog tib lub vaj loog no los mus xwb na. Zoo nkauj heev li, lawv kuj yuav ua ib lub vaj loj loj zoo nkauj kawg rau tod na. Nyob ze rau tus huab tais, tus huab tais yuav nrog pov hwm pov yawm na. Zoo nkauj tiag tiag os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo nkauj npaum li no na. Kuv ces nkag mus tsis tau sab hauv, kuv tsuas nyob sab nraud thaij rau nej saib na. Nyob tim tej no kuj muaj hav zoov nuj txeeg. Kuj muaj hav zoov nuj txeeg, muaj huab iab oo zoo li zoo, kuj muaj nplej liaj. Lub caij no nplej kuj siav daj rwb rhuv lawm, kho siab kawg nkaus li. Nyob teb chaws npab noj, nyob teb chaws toj siab zoo li no na. Lub tsheb nrad kuj yog kuv lub os, kuv yuav tuaj mus taj laj, kuv tseem ntim tau ib co mov tuaj rau nram lub kab taj nrad, kuv tseem tuaj mus taj laj os, tab sis kuv kuj los ncig saib thaij tej no ua si tso. Hav zoov nuj txeeg loj li loj na, zoo nkauj tshaj plaws na. Kuj tsis tau txog moos lawm qhib qhov no thiab, yog tias txog moos lawm ces lawv yeej qhib qhov no kom zoo nkauj tshaj plaws os ib tsoom saib. Yog hais tias nej leej twg nyiam saib thiab ces tuaj na, noog kuv niam Phoo Vaj channel, nej tuaj kuv coj nej mus ncig ua si na, ncig yam dawb dawb tsis yuav ib qho nyiaj li os. Coj nej mus ncig ua si kom txhua txhua na, tej qhov tsua Kham Tais los qhov tsua Kais Xom los, los nej tuaj kuv yeej coj nej mus ncig kom thoob plaws na. Ua tsaug, mam sib ntsib dua, nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Phoo Vaj thiab na, los yog hais tias tshooj tias Maiv Chom Cees no na.